Funky D, Funky D. Welcome back to Funky D One of Canada. Yes, ladies and gentlemen, the matter wey we get for una today na the matter dem wey concern Oshiomhole. In fact, no be only Oshiomhole, ladies and gentlemen, dem plenty. Jubri, you know, a lot of them. So, but first of all, we'll start with the ape of Edo State, wey be the Oshiomhole himself, wey think say Nigeria na their own. You get. So, ladies and gentlemen, according to the news, Oshiomhole don come out, come claim say dem wey be APC, dem go rule 2023 and beyond. In fact, no be today we begin hear this, you know, ruling after 2023, you know, APC people. Buhari don come talk am, don give us example of 10 years time, say in 10 years time, say im go feed, I mean, im go take out 100 million people out of poverty, when we no know how he wan do am. And we know say himself, wey be AKA Jubri, no get that capacity, no get that power, even to lift out one person. And again, na only 4 years una get. Una no get that reach that 10 years, 10 years mandate. Na only 4 years mandate una get. If at all say una fit finish, una fit last reach that 4 years. Because of different things wey dey happen in that country through una wey be the APC cabals. I wonder why these people, wey dem call the Edo State people, dem go dey online. The thing wey dem suppose talk, dem no go talk am. Look at this Oshiomhole. Oshiomhole don be Benin people problem since when that name Oshiomhole come out in this life. No Benin man, no Benin woman, no Benin vlogger, no Benin YouTuber, nothing don ever speak about the evil things wey Oshiomhole dey do to Edo State people. None of them. But dem go dey inside YouTube, dey talk here and there. Dey talk wetin no make sense. Funky D dey challenge una wey be Benin people, wey be YouTuber, Benin people wey be vlogger, make una challenge that man, because na that man na im make Benin Edo State people dey die in Mediterranean Sea. Na dem dey support this same Jubri. Wey be say dem wan make everybody run, leave that country wey dem call Obodo Nigeria. I say Edo State people, make una talk about at least one, because Funky D don see say Edo State people, dem dey fear Oshiomhole. And I no know the reason why dem dey fear Oshiomhole. Things dey happen in Edo State, nobody dey talk am, nobody dey yarn am, but dem go dey, dem go carry people's problem on top their head. I mean the Edo State people wey be vlogger, wey be YouTubers. So, ladies and gentlemen, Oshiomhole, Funky D say una mandate no pass 4 years. Nigerian people no give una this mandate. This mandate wey una get today, na by force una take collect this mandate from Nigerian people. Na intimidation, through intimidation and oppressions, na im una take collect this una stolen mandate wey no go last reach anywhere. So that one na Oshiomhole. Ladies and gentlemen, this guy, Dino Melaye, Dino Melaye, wey be senator, wey dem talk say him na senator under PDP in Kogi West. Court say Dino Melaye, in fact, dem don strip his certificate of return, tell am say make e no be any senator. Say dem wan do rerun. We no dey here to support PDP or APC. Ladies and gentlemen, this one na the handwork of Jubri again. This one na the handwork of Northern cabals. This one na the handwork of APC cabals. Una know say if you no be APC, in fact, the whole election wey dem do this year, this 2019, Na wuruwuru election. If APC no win, dem must to do rerun. The one wey APC win, dem no go do rerun. You get? And that rerun meaning say dem wan carry the position give APC man. That is Buhari people. Because dem dey take am brag say dem don take over everywhere, even House of Assembly na dem dem. Even Oshiomhole talk about am that same yesterday. Say man, e happy say APC na dem be majority in every corner. You understand? Of that nation. So, ladies and gentlemen, the court talk say Dino Melaye right now no be any senator again. Dem talk say dem go do rerun. Dem go do rerun because one APC man, I think the man that contested together or against Dino Melaye from APC, na him go court, na him go approach court, go tell court say this Dino Melaye winning, say na fraud, say he no understand am. You get? Before you know wetin dey happen, the court grant the man his request. Come tell dem say dem must to do rerun. But Dino Melaye say nobody, no man born of woman, wey go come collect that position from him. And also he go still become, whether they like it or not, he must to be Kogi State governor. And he still remain senator. And he wan go challenge am in the court of appeal, according to the news. Dino Melaye no gree. You get? Funky D say e wonder this kind of INEC wey Nigerian people get. We wonder this kind of leadership wey dey Nigeria. We wonder the kind of APC people wey dey that country, wey dey control people left and right. Like say people no get sense again. We no get sense to stand up. We no get sense. And look, we dey look these people. We say enough is enough. We no wan look at una again. We no wan see una face again. We want to stand up. As una dey come, we dey come. Na so the matter be. Again, ladies and gentlemen, another one don happen. Buhari and APC government. Dem say dem don bring law, dem don implement laws wey go regulate, abi how dem dey call am, wey go guide the people wey dey do this online broadcasting. And in fact, na the thing wey dem implement, ladies and gentlemen, na something wey dem wan take oppress Nigerian people again because dem no wan make we speak. If you dey do show online, maybe you be YouTuber or maybe you dey Facebook or wherever you dey, ladies and gentlemen, this one another oppression. Make we no dey fit talk again. APC government don come again. Dem wan shut us up. Dem no wan make we talk again because dem talk say dem wan dey issue dem license. If you be YouTuber, you must get license. I mean, those people in Nigeria, because the law now, according to them, the thing wey dem implement na for people wey dey Nigeria. You get? Dem say all of una must to dey collect license even before speaking. Before broadcasting wetin you dey broadcast, you must to get license according to the news. Na the oppression again now wey Buhari, una see wetin dem don do to Sowore, na so dem want to dey clamp everybody down. Anybody wey talk, if you dey social media dey talk, na problem if you no get license. So, ladies and gentlemen, which kind of bondage be this one? Which kind of intimidation and oppression be this one? In Western world, Western world in general, we never see where the government say you must to get license to come out on YouTube and speak or to go, what's it called, Facebook, to talk whatever you want to talk. Na only Nigeria all these things dey happen. Dem dey do this thing because dem know say dem be failure. Dem dey do this thing because dem no wan make we dey talk about their failure. Dem dey do this thing because dem wan intimidate everybody. Dem no wan make anybody talk about Jubri or anybody talk about APC or anybody talk about political matters in that nation wey dem dey call Nigeria. So therefore, now dem don quickly implement am. This one dem no announce am. Dem no announce am. But all this kind of a thing dey quick dem to dey implement. Okay, look at the minimum wage wey dem don use promise, promise, promise during the election time. Dem must to dey pay 30,000 minimum wage. That one now, nobody dey fit implement. In fact, the thing dey cause serious problem in APC and PDP arena. Buhari no fit implement wetin e don tell una say e must to dey pay una wey be civil servant 30,000 naira minimum wage. Till today, dem no fit implement am. But to implement say nobody go talk for inside social media, nobody go fit speak again. To implement this their, to give people license before you go to social media to speak or to do anything, that one dey easy them to do. But the minimum wage wey dem take, wey dem no let us hear word, 30,000 minimum wage, up to today, dem no fit implement am. How we go take get electricity? Nothing. How dem go take change the system of this NEPA people operating in the country? Nothing. How we go take get road? Nothing. But like to oppress people, to intimidate people, so that people will not talk again. E dey them easy to implement. To give people electricity, dem no fit implement am. Even to buy, to even bring in this thing wey dem call solar system, so that everybody go dey afford am. Or if dem wan make everybody dey afford am o, if dem wan give am free to people o, nothing. How long una wey be APC think say una wan dey in this position wey una dey today, wey una kill millions of people take grab this power? Only 4 years na una get. Una no get more than 4 years. Look at wetin una dey do to Nigerian people. In fact, the second tenure now, this Jubri second tenure now, na e come worse pass the first tenure. Everybody knows that. Look at the way wey dem take select the ministers wey dem select. 50% of the ministers come from the north. That is Northwest. The Fulani people. 50%. Then the rest Nigeria, dem come share am one after the other. Okay, look at the ones. Dem just give Benin people. I mean, Benin get, I mean, Edo State get two ministers, ladies and gentlemen. Then dem happy. I say 50% of the ministers come from the Northwest. I mean, the northern part of the country. I mean, Fulani people. Look, the reason why these people dem still dey oppress us be say we never still learn lesson. We never still stand up. We never fit stand up. This is the reason why. So therefore, ladies and gentlemen, Funky D say make una stand on una feet. Buhari don bring out, e don talk say everybody go dey collect license. If you are a YouTuber now, wey you dey Nigeria, you go collect license before you go come out come speak. Dem don implement am already. If you are a vlogger, the same thing. Online radios and online television, na so dem talk am. You must to collect license. In fact, Lai Mohammed don still talk am. Okay, look again. Lai Mohammed, wey be say Lai Mohammed carry 2.5 billion. Lai Mohammed stole 2.5 billion. Buhari call this same man back, abi Jubri call this same man Lai Mohammed, this thief. Wey be say the time wey court talk say make Lai Mohammed appear in the court, Lai Mohammed was nowhere to be found. Dem say the man travel. Now, Buhari don call am back again. Put am back. Nigerian people, dem still quiet. The same man. What kind of oppression is this, Nigeria? Which time be that time wey we go change? Which time be that time wey we go change? The way wey we dey reason, the way wey we dey do things in that country wey dem call Nigeria. Abi na Akpabio you wan talk? We no fit begin talk these people. Akpabio own na 180 billion. That one carry nothing. Nobody. That one again. All of them. Okay. If Buhari government, make I just give an example. We no dey here to accuse Ambode, but na wetin dem talk say Ambode carry 9 point something billion from Lagos State coffer. Okay? EFCC go arrest Ambode. Somebody wey dem talk say na criminal. I wan just make a point, ladies and gentlemen. Okay, Ambode na criminal according to the government. According to EFCC, dem go Ambode house wey dey for Epe. People no allow EFCC enter Ambode's house. I mean, and those people, na this wey dem call the Agbero people. Na dem no want make SSS, abi DSS, abi na, we no wan know, abi police, abi na EFCC. We no wan know who go there. But na EFCC wey dem dey talk say na dem go there. The Agbero people wey dey support Ambode, Ambode wey dem talk say carry 9 point something billion, dem no allow EFCC enter. EFCC don dey just reach there, dem go back. And the government dey there. Government dey hear somebody carry 9 point something billion. We no wan know. Now, dem no carry am body. Dem leave am body, dem go back. But people wey no do anything at all, like Sowore, for example, wey no do anything, ladies and gentlemen, dem go in his home for night, kidnap this guy, carry this guy. Till today wey we dey talk, Sowore dey for detention. This one na man wey no do anything. Man wey no do nothing. DSS carry Sowore. Sowore dey there now. When Nigerian people go dey start to dey get justice in that nation? Ambode wey stole 9 point something billion, no be million o, billions, during the time wey be Lagos State governor. Even if say Bola Tinubu dey pursue am, we know all those things. But this one na crime. Crime wey be say this man supposed to serve life imprisonment. Even return all the whole money, take all the properties wey the man get. All of them. All of una wey dey APC the same. Even PDP, all of una na criminals. So now, why e come be say Sowore wey no do anything? Now they were able to arrest this guy, abi kidnap him, come lock him up up to today. Now, Ambode thief money, Ambode dey waka scot-free in Lagos State. No police there the man. No, not even EFCC. And we say we get country. And una dey talk say make we be one Nigeria. And una dey talk say we be we we. And una dey talk say una wan continue from 2023. This APC people from Kidi say wan see where Oshiomhole wan continue 2023. Lai Mohammed thief the same. Ambode thief the same. Sowore wey no do nothing, na him dey for jail. People wey dey commit crime, dem no dey do them anything. Na dem just dey waka everywhere. Wetin that Sowore do now? Nothing. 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 The protest, the man no do. Nothing. The man dey jail. But the criminals dey waka up and down. So, ladies and gentlemen, na here Fon Kidi wan stop this matter. I say we dey wait, make we see una beyond 2023. I say the court don talk say Dino Melaye no be senator representing Kogi West again. But him say him go challenge them and him go challenge am. Look, I don tell una. Tell me now how the country dey take work. Only APC people, people wey win, na dem dey dey power. If opposition win, na problem, na catapult and the bulldozer, dem go take push you comot. Okay, look at now, according to wetin dem do, because the time wey dem do that election, honestly, Fon Kidi no see where dem say Dino Melaye rig any election. Though I no know who be Dino Melaye before, but I no see, but I know say PDP and APC, dem be the same. But I no hear where dem talk say Dino Melaye do this and do that. Na now everything dey come out now. When APC people, dem dey challenge this same man, say this same man no win as a senator. Say he no be senator. In fact, court don conclude say Dino Melaye no be senator representing Kogi West. So tell me the transparency in this government, this APC government. Show me that their integrity wey dem dey brag for. Everything about APC na loss Nigerian people loss. Everything about APC is intimidation and oppression. Tell me now. Una go carry Ambode, hoodlums, eh? Barricade EFCC. EFCC sef, fear no let them enter inside the compound. But when dem wan carry Sowore with DSS, dem no know when dem enter inside the compound, pick up Sowore wey no do them anything. Look at Ambode, 9 point something billion. And na that one na just the one wey dem dey talk about, ladies and gentlemen. If God should open una eye to see the money wey these people don thief Nigerian people, eh? We no fit talk o. But now we must to dey talk the matter dey go until we see the bottom of this matter. Na here Fon Kidi, one of Canada, we wan stop today. And I hope you all will enjoy this segment. Na so the matter be. If you never subscribe before, begin subscribe right now. If you never share my video, begin share am. right now. Share my video, share am scatter, share am give Ambode, share am give Oshiomhole, share am give Tinubu, share am give Jubri, share am give Buhari, share am give all of them. Abba Kyari, Mamman Daura, the whole Northern cabals. Share this video, give them. Tell them say we no vote for them. Funky D say we no know una, and we no wan know una, and we continue to fight una with the little ones, the little word wey God give us for mouth, because we know say na truth we dey here dey speak. Na una wey be APC and PDP be our problem. Funky D, one of Canada. Thank you, everybody, and God bless you.